Nyob zoo na kwv tij na, hnub no kuv xav faj lus tuaj rau nej cov Hmoob Nyab Laj noj quav na, thiab nej cov Hmoob Nplog es ntshaw nyiaj na, cov es sawv tuaj tawm tsam kuv es kuv ua daim video txog niag ntsej muag lab niag Tsheej Vaj no na. Yog nej tsis tau sau ntawv tuaj tawm tsam kuv mas kuv tsa txog nej na. Nej tseem Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, yog nej tsis tau sau ntawv tuaj tawm tsam kuv mas kuv tsis hais txog nej os. Kuv tsuas hais txog cov Hmoob Nyab Laj noj quav na, es sau ntawv tuaj tawm tsam kuv, thiab cov ntsej muag Hmoob Nplog ntshaw nyiaj es sau ntawv tuaj tawm tsam kuv na. Tsis hais tus laus tus hluas, tus poj niam tus txiv neej lauj. Nej cov ntsej muag ruam no nej na, nej twb tsis paub qhov teeb meem no, nej yuav sau ntawv tuaj cem kuv hais txog lub xov tooj. Kuv yeej paub los mas kwv tij, nej yeej muaj nyiaj muaj xov tooj los mas, es nej ruam txog qhov na tias kuv no na, kuv sawv los tiv thaiv nej na. Nej puas paub li ntawd? Nej cov ntsej muag ruam, ntsej muag ntshaw nyiaj, ntsej muag noj quav. Koj nej tsis paub hais tias nws ntsej muag Lab Vaj no na, nws muab lub xov tooj coj los es ntxias hluas nkauj tuaj loob pheej puas yog? Es txog thaum kawg es nws pluag pluag es nws tsis kam muab lub xov tooj pub rau tus muam es yeej no na, tus muam no nyob Nplog teb na. Lub xov tooj no na, nws tsis kam muab rau na, es kuv qog nws xwb na, es nej ruam mus no na. Nej cov Hmoob Nyab Laj noj quav, thiab nej cov ntsej muag Hmoob Nplog es ntshaw nyiaj no na, nej ruam tiag tiag li los. Kuv qog nws ntsej muag ntawd xwb na, kuv sawv los tiv thaiv nej lawm. Nej tsis muaj ib tug nej es sawv los tiv thaiv cov muam nyob tim nej na. Raug nws ntsej muag Lab no muab dag xwb na. Nws ntsej muag Lab no muab dag xwb es nej yeej tsis muaj ib tug sawv los tiv thaiv li na. Kuv sawv los cem Lab na. Kuv sawv los cem nws los tiv thaiv cov muam cov ntxhais hais tias phem thiab zoo los yog koj yuav kom lawv los loob pheej na. Txawm lawv muaj txiv lawm los tsis muaj txiv los tsis khe na. Tus rog tus yuag, tus zoo nkauj tus tsis zoo nkauj los ua si xwb na. Es kuv muab lub xov tooj coj los qog es nej cov ntsej muag hlwb qauj hlwb ruam, nej tseem xav tias kuv cem nej no los? Tsov tom Hmoob Nyab Laj noj quav ruam no, nej cov neeg sau ntawv tuaj kuv nej ruam tiag tiag li los? Ho nej cov neeg tsov tom ntsej muag Hmoob Nplog qias neeg ntshaw nyiaj na, nej ruam dhau li na. Nej twb tsis pom hais tias kuv sawv los tiv thaiv cov ntxhais nyob tim nej na. Nej puas paub li ntawd? Raug nws ntsej muag Lab dag, Lab muab dag muab ntxias. Txog thaum kawg es tus ntxhais nyob Nplog teb no nws yeej na, es tam sim no nws ntsej muag Lab qias neeg, nws Tsheej qias neeg ntawd nws tseem tau nws lub xov tooj lawm. Nws twb tsis tau muab leej twg na, nws tsis tau pub leej twg na. Es nej yuav sawv los cem kuv los? Cas nej yuav mus ruam luaj lauj? Es nej cov Hmoob nyob Mes Kas tim no na, you bitch ass nigga so fucking retard, and some of you dumb ass bitch too. Rau niag nyob hauv Facebook lub npe hu ua Maiv Ci Xwb no na, ntsej muag no tej zaum kuv xoom xais tias lub tsov tom ntawm koj Hmoob Vaj na, koj twb muab tshem ais lawm thiab puas yog? Tom sau ntawv tuaj cem kuv thiab. Nej cov niag hlwb qauj los nej na, dej ruam tshaj plaws ntiaj teb no lawm. Ruam mus nej ces pais noj tshuaj kom tuag, nyob los hnyav av xwb. Luag tej no luag tej hais lus paj huam xwb na. Lus Mes Kas hais tias, I'm just mimicking the motherfucker, mocking his sorry ass. Tsis hais tias tsis muab lub xov tooj lub iPhone, puas yog? Muab lub iPhone es kom nej tawm los nrog Tsheej ua si, es nej loob pheej ne. Es txog thaum kawg no ntsej muag no renege his fucking deal. Ntsej muag no pluag dhau lawm es nws tsis kam muab xov tooj rau tus ntxhais es nws muaj txiv los yeej na. Txog thaum kawg nws hais tias nws yeej tsis kam ua phooj ywg los tsis kam ib tug es ntxhais es muaj txiv los nrog nws ua contact xwb ntawd. Ne, nws lub xov tooj no nws coj mus, nws xub coj mus muag peb plaub puas coj los noj no na. Es nej cov ntsej muag Hmoob Nplog ntshaw nyiaj, ntsej muag Nyab Laj noj quav, nej tseem los tawm tsam kuv thiab. Nej ruam tshaj qhov ruam li los. Kuv yeej paub tias lub xov tooj ntawd kuv muab coj los hais tias yog leej twg muab ntsej muag Lab no peg muab dam tes dam taw no na. Kuv muab rau na, qhov no yog kuv tso dag tha lais nws ntsej muag Lab xwb na. Cas nej ruam luaj na. Tsim nyog Nplog thiab Nyab Laj muab nej peg los nej ruam tshaj qhov no na. Nej cov Hmoob Meskas leej twg xav ntaus kuv no ces kuv, I live in South Sacramento, California. You stupid motherfucker. Luag tej sawv los tiv thaiv xwb na. Es nej cov ntsej muag ruam nej tseem xav tias kuv yuav ua qhov no tiag tiag li. Kuv yeej paub hais tias nej muaj nyiaj los mas, nej cov nyob Nplog teb na, nej cov neeg dag noj dag haus no nej na. Nej dag loj tshaj plaws ntiaj teb, nej muaj nyiaj tshaj peb cov nyob tim no. Kuv yeej paub tias lub niag xov tooj ntawd nej tsis ntshaw na. Lub xov tooj nyuam qhuav yog plaub yog pua xwb ne. Tab sis kuv lub hom phiaj na, kuv tha lais nws ntsej muag Lab qias neeg xwb na. Cas nej ruam luaj na, Hmoob Nyab Laj noj quav. Doov mab, nej tshuav khav, nej khav li cas? Nej hnub raug Nyab Laj muab nej tsim txom xwb sas. Nej tsov tom Hmoob Nyab Laj noj quav dev na. Sawv los tawm tsam kuv, nej twb tsis paub tias nws ntsej muag Lab dag na. Twb tuaj ntxias cov ntxhais nyob tim nej ua dog ua dig es qhov loob pheej no na, txog thaum kawg nws ntsej muag tsis kam them na. Nws ntsej muag thov noj thov haus no na, tsis quav ntxiag. Es yeej tsis muaj ib tug ntawm nej cov ntsej muag Hmoob Nyab Laj noj quav ntawm nej los nej cov Hmoob Nplog thov khawv dag noj dag haus, nej cov Hmoob Nplog es ntshaw nyiaj ntawm nej na. Nej twb tsis sawv los tiv thaiv nej cov muam nej cov ntxhais na. Kuv sawv los tiv thaiv lawv xwb na. Raug nws ntsej muag Lab no muab tha lais na. Tsov tom na, ntsej muag no txij hnub no mas nej cov ntsej muag Hmoob Nyab Laj noj quav thiab nej cov tsov tom Hmoob Nplog ntshaw nyiaj dag noj dag haus no nej tseg nej txoj kev mas. Xyuam xyuas zoo zoo los nej mam hais mas. Saib zoo zoo seb kuv hais li cas rau nej mam los teb kuv lawm. Nej puas tau pom nws ntsej muag Lab nws ntsej muag Tshia tej teeb meem ntawd? Dag peb cov ntxhais nyob tim nej, dag lawv na, txog tom kawg tsis kam them lawv na. Es nej cov ntsej muag nyob qhov twg lawm? Nej puas sawv los hlub lawv? Kuv rov qab tuav nws ntsej muag Khau Pis nyob hauv Facebook lub npe hu Maiv Ci Xwb no na, kuv nyuam qhuav muab post na. You fucking slutty ass tramp. You need to take that motherfucker dildo out your fucking ass, whore. Oh, sorry ass bitch, wanna talk shit to me. No. Next time you better recognize, hoe. Fuck you and your man too. Kuv hais no nej na, tau zoo nyob kav tsij nyob twj ywm os. Yuav sawv los nrog tij laug tiv thaiv mas nws ntsej muag Lab no dag dag cov ntxhais xwb na. Es nej ruam mus cas na? Kuv yeej paub hais tias Hmoob Nplog ntshaw ntshaw nyiaj ces Hmoob Nplog yuav yuav txais nyiaj ntawm nws ntsej muag Tshia Vaj, ho Hmoob Nyab Laj ces noj noj quav ces hlwb qauj tas, zoo cov niag dev thawj thiab cov ub rau no xwb na. Nej hnub sij poj niam twb tsis paub tham hluas nkauj na. Tsov tom Hmoob Nyab Laj noj quav los, sawv los tawm tsam kuv thiab los. Tsov tom Hmoob Nplog ntshaw nyiaj no. Kuv hais nej xwb na, mus saib cov video ntawm niag Lab thiab saib cov video ntawm kuv lawm. Tus ntxhais lub npe hu Me Me Yaj no na, nws yeej tab sis nws ntsej muag Lab no tsis kam them nws. Hais ntsej muag Lab hais tias nws muaj txiv lawm. Qhov ntawd tsis toob kas tsis kiauj na, ib tug neeg yog nws yeej tias nws yeej xwb na. Nej ruam dhau nej sim kuv sij hawm xwb. Nyob zoo rau nej na kwv tij na. Cov nyiam kuv one love, cov ntxub kuv fuck you.